Nɛr malä kɛ nhiam wëë kä nɛy diaal kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV ti kɔn kɛ mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer TV go̱rɛ jɛn wä jɛn derɛ subscribe kä dee notification bell derɛ jɛ tuany. Jɔw ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ Taban Deng Gai ca lɔ dɔ jɛn cɛ wä kä Unity State. Kä duɔ̱ɔ̱pdan wëë kä Unity State kɛ jɛ ca lɔ dɔ jɛn wëë kɛ ɣöö bɛ kumɛ SPLA-IO min te kä Unity State bɛ jɛ wä yuan mac ca jɔw mɔ ca jɛ lat. Ca lat ɛn ɣöö jɛn pa̱ny wëë kɛ ɣöö tëëkɛ luak Kuɔth mi dee wä la̱th lät, luak Kuɔth mi pay la̱t la duŋ Catholic. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi wä kɛ jɛ ciɛ jɛn kui̱ luak Kuɔth ɛmɔ wëë kɛ ɣöö bɛ kumɛ IO kiɛ SPLA-IO bɛ jɛ wä joc rɛy wec kä Unity State kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wa ko̱r ɛmɔ dɔ̱ŋ dee rum kɛ kɛn kɔn ni̱n ti̱ti̱ tin bee kɛ jɔwdan ca lat. Ɛmɛn kumɛ SPLA-IO bä ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ ŋun. Ɛ kɛn ɛn tämɛ li̱p nɛy ni ɣöö ba nɛ yuan mac ɛ kumɛ Taban Deng Gai. La Taban Deng Gai jälɛ kɛ dieny ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi nɛn jɛn ɛmɛ. Dieny ti ŋuan ɛ jäl kɛ jɛ kɛ dieny ni SSPDF ti ca kamɛ ɛ Kiir Mayardit kä ɣöö bɛ dieny in kɔn tin te rɛy wec kä Unity State bɛ kɔ joc kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö ba kumɛ SPLA-IO ba jɛ nɛn rɛy wi̱ni diaal kä county ni Nuäär diaal. Ɛ jɛn ɛmɛ nhiam nɔmɔ go̱rkɛ jɛn ɣöö ɛn ram mi mɔ mi la cuŋ kä kumɛ SPLA-IO kɛɛliw ba jɛ yi̱k woc kä ba jɛ kɛ yi̱k convince ɛn ɣöö yɛn wiaa kä kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ pa̱a̱t ni ti kɔ̱kiɛn ti kua Kiir Mayardit kua jɛ lo̱k kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ Kiir Mayardit kɛ cäŋdan a wä kueny gui̱n wä ben kɛ jɛ. Jɔw mɛ min tuɔɔk ɛn tämɛ wa Taban Deng Gai wa riɛl dee rɔɔdɛ kɛ kɛ ɣöö bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ jɛ yuan mac. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ di yɛn ɛ liŋ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bi wany di ti bikɛ liŋ kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ bi subscribe kɛ ɣöö mi tëëkɛ lɛr mi ci bi rɛc bɛ cua mal a ci bä kä ji̱. Bia tekɛ mal. Bye bye.